Ребята, ну я хочу вам представить сотрудников музея зоологии. Вот это музей зоологии, вот сейчас будет такой рассказ, который вас погрузит в мир зверюшек, проживающих в Южной Осетии. И подробности вы сейчас услышите, но это все, конечно, благодаря энтузиазму ректора университета Вадима Муртазовича Тедеева, энтузиазм нашего руководителя в создании вот таких замечательных очагов культуры на площадке университета. Вот этот музей зоологии – ценность и достопримечательность не только университета, но сегодня всей республики. И сюда приходят гости республики посмотреть. Когда вот такие большие рога, то это самец. У самки они бывают маленькие, маленькие. И по делению рог мы определяем возраст ребята. Здесь 12 лет. Абон Къуайсайы астӕуккаг скъолайы дӕсӕм къласы сывӕллӕттимӕ мах ӕрцыдыстӕм Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уазӕгуаты стӕм. Университеты кусджытӕ нӕ райстой тынг хъармӕй, мӕнӕн уынын кӕнынц, мӕнӕ цы диссаджы музей сарӕзтой, Хӕусы музей. Сывӕллӕттӕ тынг цымыдисӕй кӕсынц экспонаттӕм. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, афтӕ цымыдисдзӕн Дженис ацы рацыд, уый. Мӕхинымӕр мын тынг ӕхсызгон у, кӕй нын бантыстис рацӕуын, рагӕй нӕ фӕндыдис рацӕуын. Мӕ нысан у нӕ сывӕллӕттӕн Хуссар Ирыстоны къуымтӕ иуылдӕр базонын кӕнын. Патриотикон, патриотикон фарста нӕм лӕууы абон тынг, тынг тыхджын. Мӕ цӕмӕй дӕ райгуырӕн бӕстӕй уарзай, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ алы къуым дӕр зонай. Зонай афтӕ нӕ, ӕмӕ дӕ исчи ракӕ-бакӕ кӕна, фӕлӕ зонай афтӕ мӕ дӕм цымыдис ӕвзӕра, мӕ дӕхуыдтӕг цымыдис кӕнай, аргъ кӕнай, фыдӕлтӕй нын цы зӕхх баззади, фыдӕлтӕй нын цы ӕгъдау баззадис, фыдӕлтӕй нын цы хӕзнатӕ баззадис, уыдон. Сырдоны тыххӕй нын равдыстой мӕнӕ цы куклатӕ ӕмӕ нын радзырдтой цымыдисон таурӕгъ Нарты кадджытӕй. Сырдон афтӕ сарӕзта ӕмӕ Нарты Сосланӕн уыди хуыскъ Гавдазин, хуыскъӕй баззади мӕ фыр нордӕй тъӕппытӕ хаудта мӕ афтӕ бакодта Сырдон мӕнӕй адавта. Мӕ йӕ хӕдзар кӕм уыди, уымӕй ӕргӕвста, куыд вӕййы, афтӕ мӕ йӕ цуайнаджы ныккалдта, йӕ фыдтӕ, йӕ фыд мӕ фыхтис, йӕ бинонтӕ цуайнаджы алыварс бадтысты. Ахӕм рӕстӕгӕй Сослан базыдта мӕ Сырдон хӕдзары нӕ уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бабырста хӕдзармӕ, йӕ бинонты йын ныццагъта ӕмӕ цуайнаджы Стуры фыд афӕлдӕхта ӕмӕ йӕ бинонты стур фыд ныккалдта. Мама куы ӕрбацыдис хӕдзармӕ Сырдоны, бинонты не рбаййӕфта, йе стур дӕр уым нал уыдис, йӕ давӕггаг стур. Мама цуайнаг рафӕлдӕхта ӕмӕ дзы йӕ бинонты базыдта. Мамаджы йӕ лӕппуйы цонг уыдис, мамӕй та скодта ирон фӕндыр. Фӕндырджы скодта мӕ ӕмбисондӕн баззади. Зӕрдӕйы тынтӕй та йын сарӕзта струнатӕ. Алцыдӕр нын равдыстой ирон культурӕ, цыдӕриддӕр нӕм ис сырдтӕй, кӕд уын лӕг уынгӕ дӕр никуы фӕкодта Ирыстоны кӕмтты мӕ бынӕтты.